Bismillahirrahmanirrahim. Mongol woni battane haala mu'um o daɗi sumugol o yeɗama malal. Hendama e saare malal ko wona yaltal wonki tuma timmila jal. Landal alanamo to kabru ko non wiɗagol hasbore e mandikugol. Sewtu buno bonɗi e huuridewal fi Allah o mayde laɓɓingol. Ko maaki yo musuri folonginengol ko si taw himo laɓɓina lafzirengol. Si o laɓɓinta yo acce kabilurraka e kufurde wayludengol. Wano ɗuytudengol ma ɓeydudengol ma waylude harafuto haylulugol. Longin ɗomongol wota wi yo wi lorray yo dumo e simtirgol. So wi yo wi o wi ay a sikkon o jabalingo olkongol. Maye ɗo si jikke boni e mum si o windana ɗum wonata juhugol. O hadisenu laaɗo me e yo hisɓaretake fi ɗum sikkitagol. Tawaɗul le ko fi iblisa wi'i yo murtuko ɗum woni ngol salagol. Si ko anduɗo sello finde si taw ko neri o murtira ngol hodugol. En molike lamɗo seniɗo e ɗum en fattike ko ho yimɓe nulal. Yo julu e makko hisnamo ha pooma abada ko waɗa kala jal. Jo mam yongin men lafsude ngol tuma mayde amen e to lamdoyagol. Sabu maccuɗo maɗa nulaɗo ma'a yo hiskisiyemo ala tajugol.